saken kapya pagyamanan ti Ama ti ayat ken imbag na itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo ti Apo adda kumakada kayo agkamatalag tayo ti grasya ken panulong ti Dios babaan ti panangibabat ni Apo Santa Maria makapudno tayo kumakadagiti daw-dawat tayo tapno nga may karita ang makiranot iti dati na santo na misteryo bigbigan tayo dagiti basbasol tayo kat pagbabawyan tayo ida sika na ibaon tapno paimbagam dagiti puso nga agbabawi Apo kaasyan na kami sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol Kristo kaasyan na kami sika asito tugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabat na kami Apo kaasyan na kami kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biyag nga agnanayon kumararag tayo O Diyos sika ti mangisubli ti kinadalos ti kararwa kat ayatem dagiti nadalos iturong nakam kadi nga adipen mo tapno da kami nga inyaon mo itinasipnget itisipnget teriro pulos adimin to sinaan ti pudno nga insurom gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Ti maibasa na adaw iti aramid dagiti apostoles. Ada sumagmamano a lalaki a nagapu ije Judea anapan ije Antioquia. Insuro da dagiti kakabsat adi da maisalakan hindi da makukit akas mayan nurut iti linteg ni Moises. Rimswa tinapudot a panakinsupyat da Pablo ken Bernabe kadakwada. Daytoy tigapuna ano dutukan da ampan ije Jerusalem tapno makisarita da kadagiti apostoles ken dagiti panglikayen maipapan iti daytoy ariri. Nadutukan met ti sumagmamano at taga Antioquia a kumuyog kadakwada. Imbaon ida ti iglesia. Bayat ilalabas dia iti Phoenicia ken Samaria inpadbadamag da no kasano ti panamati dagiti hentil. Naited dayto iti dakil aragu kadagiti kakabsat. Idi sumangpet da iti Jerusalem, inawat ida ti iglesia, dagiti apostoles ken dagiti panglakayen. Sinarita da nga rod ti amin nga inaramid ti Dios kadakwada. Ngem ti makder ti daduma kadagiti mamati akam kaming dagiti Fariseo. Kinunada, masapul ang makugit da ket maibilin atong palenda ti linteg ni Moises. Nagtatarim no dagiti apostoles kan dagiti panglakayen tapno pagsasaritaan da daytoy abanag. Ti sao ti Apo. Naragsakanak idi kinunada kanyak intayo iti balay ti Apo. Naragsakanak idi kinunada kanyak, intayo iti balay ti Apo, ket ita o Jerusalem, adda kamin iti uneg dagiti ruangan mo. Nabangon manen ti siyudad ti Jerusalem, anaornos ken sangsang kamaysa. Dito'y ti umayan dagiti tribu, wen daytoy ti tribu ti Israel. Tapno agyaman da iti Apo kas naibilin kadakwada. Naipasdek ditoy dagiti trono a pangukuman ti ari kadagiti tattao na. Madaydayaw ti balikas mo, mait
tantanok tinagan mo. Tinagan mo. Tiapod na kumakada kayo. Tipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, siyak ti pudno apuon ti ubas, ket ti amak ti agay-aywan, ikkaten na dagiti amin asanga, adi agbunga, dalusan na dagiti agbungbunga asanga, tapno ad-ado ti maibunga da, nadalos kayon, gapo iti saok kada kayo, agtalinaed kayo kanyak, ket agtalinaed akmet kada kayo. No saan kayo ang maikamang kanyak, di kay makapagbunga, akas iti sanga, asaan ang makapagbunga, no di na ikamang tipuon. Siyak tipuon ti ubas, da kayo dagiti sanga, ti agtaeng kanyak, ket siyak kenkwana, adunto ti maibunga na. No awanak, awan maarami diyo, ta saan nga agtaeng kanyak, ti saan nga agtaeng kanyak, maibileng itirwar, akas ti sanga amagango, maurnong, dagiti kakasta, ket maipuorda, no agtaeng kayo kanyak, ket agtaeng dagiti saok kada kayo, dawaten nyo iti anyaman akayatyo, ket maitedto kada kayo. Ti pakaitan-ukan ti amak isu daytoy, agbunga kayo ti ado, agbalin kayo nga adalak. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Daytoy ebanghelyo tayo, nagmayat, ipalagip namanen nga ti Diyos kuma ti amin tayo. Nagpintas nga rodya ko na nga atata siyak ti puon ti ubas ko na namanen. Di mat imbaga na nga siyak ti ruangan, siyak ti dalan, siyak ti tinapay ti biyag. Ngayon, imbaga amin ni Apo Jesus daytoy nga pangarig. Ngay bagbaga natatan, isot ti puon, tihaan nga maikamang kanya na haan ang makapagbunga. Ngay pangarig na nuhaan nga nakakonektar jay sanga iti puon ti ubas, haan nga agbunga apulos. Kagbunga kayo ti ado kunana. Kanya ti bagbaga na ditoy, wen ti Diyos kuma ti amin tayo. Ni Apo Jesus kuma ti amin ti biyag tayo. Haan tayo makaaramid tinasaya at haan tayo makapagayat, haan tayo nga makapagserbi nga napakumbaba, haan tayo nga makapagkaykaysa, no awan ni Apo Jesus iti biyag tayo. Anya ti kalaban na daytoy, di nga ron ti bagbagak nga kanayon, no bagbagi tayo ti serserbian, no bagi tayo ti ayatin tayo, haan nga parakin ni Apo Jesus, haan tayo makapagbunga iso di jay, agiinagom, agtitinangsit, agpipinalaing, datayo ti maidaydayaw, haan nga agbunga no kasjay. Iso nga ti kungkunana, iso kumati nakakamangan tayo nga kang kanayon. No tibiyag tayo ken ikamang amin ken kuana uray nya ti ay nya ti aramidan tayo. Trabaho man, iti balay man, ay ayam man, iti sosyudad man, no naikamang tayo ken ni Apo Jesus marinada. Di bunga, anya di agbunga, tinasayat nga aramid, napakumbabang aramid, tilubong tayo, di makapagbunga. So nga awan ti bunga, no awan ti puon, iso na ti puon, datayo ti sanga, no awan ni Apo Jesus, mapukaw tayo amin. No awan ni Apo Jesus kadatayon, mapukaw aminan.
Maria ka ba sa pagsumbara ng tarik ng bote para tapari bawa po. Tika ba kasi pa kung muna na kung sa Kristo makakalang lang ka. Kung nakapalibas-basa. Kung mararag tayo kakabsatap na tayo kenda kiti adaton tayo makaayo kuma iti Diyos ama aman nakabalin amin. Kahit may paaya pa kay daydayawan kan pa kay gloryaan tinagan na kan kastamet a pagimbagan tayo kan ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Diyos sika ti mangisubli ti kinadalos ti kararwa ket ay ayatem dagiti nadalos. Ipaay mo kad apo takan kanayon ang maparagsak kami gapo ti misteryo ti panagtutuok ken ti papatay ni Kristo tapno ti diagresat a panangitultuloy mo ti pannakaisalakan mi iso kuma ti mamatao ti agnanayon aragsak mi gapo ken Kristo nga apo mi ti apo adda kumakada kayo itag-ayo dagita puspusoyo agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pod noonay amay kari katrumbeng annong mikat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ibunan nagmi apo dagiti pakaidaydayawam ngem nang runa una iti daytoy a tiyempo apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi tababaen ti panangidaton na ti bagina iti krus intong pal na dagiti sakripisyo ti daan atulag ket ti panangidaton na ti bagina ken ka tapno maisalakan kami isumet laengen tinagserbi a padi altar ken kordero anay sakripisyo anan sata agrago ti sangalubungan ti pannakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles ikantada ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunada adi agsarday. Pod noon ay apo abiig ka akin na santo ket si katigubwayan ti amin akin na santo dawatin bingarot ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinam ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Hesu Kristo isu idisak bay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo kat mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik iso amay yawat to amay paay kada kayo. Astamad akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo katuminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken agnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden yo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka dawaten mi apo tada kami ang makirano diti bagi kan dara ni Kristo pagkaykaysahan na kam kumati Espiritu Santo laglagi pam kada apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayom ti ayat na ana Diosan laglagi pamat ni Leo a Santo Papa mi ni David William nga arsobispo may dagiti amin nga obispo ken papadi
Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apim mo sayan as inanama ti panagungardan to iti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taranyag mo pagkakitaan da ken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam ko maamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasatan na Birhen Maria ngay nati Dios ninagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka ditoy daga magikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo siga kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti enggana. Intay umararaw iti ama ket walwon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit. Dumteng kumati pagariyam matungpal kumati nakem mo ditoy daga akas sa dilangit. Itdem kadakam daw itoy ti kanen mi ti patinayon ngalda. Pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Ket babaen ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng. Nga iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namain mi. Ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. O apo may Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasikan kuana ti kapya ken panagkaykay sa sikang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti enggana ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay aming kapya. Kasyan na kami kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong itdem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may kakanyak, ngem ti may salay nga sao mapaimbagton ti kararwa. Kumararag tayo. Apo ipaimo kada kaasi tasaranayon na kami. Sinamay na kami kadagiti na ilangitan a misteryom. Aramidem kadi apaglikodan mi dagiti daan na kinadakes mi. Ket irubwat mi ti baro ken nasingpet a panagbiag. Gapo ken Apo may Jesucristo nga anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipagarikan ka. Iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti Apo adda kumakada kayo.
Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na Santo na misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.